Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no yog vas thib 12 lub 4 hli ntuj xyoo 2020. Qhov chaw nej tab tom pom nyob rau ntawm no yog cov farm melon, cov lus Hmoob lawv hu tias dib yom. Cov nej sawv daws tau pom ntawm no ces yog dib tag nrho na. Cov tej lab lub tsev, txhua lub tsev no ces yog dib tag nrho na. Xws li tam sim no kuv coj peb mus saib cov dib nyob rau sab hov tias zoo li cas yom. Peb sawv daws mus saib tau na. Cov dib nyob rau teb chaws Israel ntawm no lawv kuj cog tau kuv rab phaj kawg li thiab, thiab lawv cog tau ncw kawg nkaus li thiab na. Xws li tam sim no cov dib nej tab tom tau pom ntawm no, peb twb tuaj de tau ntau ntau lwm lawm, xws li twb nto li 10 lwm lawm na, tab sis tseem tshuav ncw npaum li no na. Peb de tas txheej nyob rau hauv av hauv no lawm. Xws li hauv av hauv no nws yeej muaj yom, nws yeej muaj los muab tu ob peb daim nplooj pov tseg lawm tsis pub muaj, tab sis los pub txij saum no pais ces muaj ntau heev na. Peb twb tuaj de tau ntau lwm lawm, los twb tseem tshuav ntau, tshuav ncw ncw tas zog. Li no mas ntshe xyov de tas lub plaub hlis no mas tej zaum yuav tag lawm. Yog de tas lub plaub hlis no, yog de li ib hlis, cov dib txi tau ncw kawg li na. Ncw kawg li thiab loj kawg li thiab. Cov no peb tab tom de tas los lawm yom, ces nws tshuav cov ntsuab ntsuab lawm xwb, tshuav cov ntsuab ntsuab xwb, loj kawg. Cov daj daj peb qhuav de tag nrho na. Kuv coj peb mus saib lais no yom. Lais no dib txi ncw kawg thiab tab sis mas tej lais tseem txi ncw tshaj no thiab na. Cov dib no ua no mas tsis yog tias tso dib nws txi txiv hauv av li peb teb chaws yom, tab sis cov dib no ces lawv yuav ua kom nws tuaj txi puag saum ib nta saum no xwb yom, ces thiaj txi tau lub txiv zoo nkauj na. Muaj lais no txi tsis tshua ncw thiab, tha mab das xwb. Thiab peb twb muab de tas ib nrab lawm, de tas ib nrab yam li kuv hais pas tas ntawd twb nto li 10 lwm los yog 10 tawm lwm ntawd na. Peb yeej de ntev los na, twb ze de ze ib hlis no na. Twb tseem tshuav ncw npaum li no na. De mas ib hnub no mas tau lawm ob peb tsheb tiag. Lub sij hawm no tab tom los los nag thiab ntshe hais lus nej tsuas tsis tshua hnov zoo. Kuv coj peb los saib txog li no xwb yom. Vim rau qhov tias nws yeej ze ze qhov yuav tw ntawm no na yom, txog qhov no los xwb yom.